بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀун вугев чи жив вахъананани, игӀтикафалдаса къватӀиве тӀадвуссине абун, ният къасдги гьабун, цинги тӀадвуссанани, гъосда гъоб игӀтикафалъул ният гьабизе тӀадаб гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана зарал гьабуларин абун, тӀатӀала моцӀалъ яги анкьалъ машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀезе абун, ният гьабун игӀтикафалда чӀун вугев чи къватӀиве вахъананани, зарал гьабуларин абун, жинца жиндир хӀажат тӀубазе гӀоло къватӀиве вахъанани, туалеталде ине абун. Гьединго фарилдаяб черх чуризе абун, яги нажасаб жо тӀаса инабизе абун, гьединан къватӀиве вахъанани, гьелъ гьесие зарал гьабуларин абун, яги квана жо кваназе абун, къватӀиве вахъанани, гьелъги гъосие зарал гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб черх чуризе гӀоло машкӀидалда тӀатӀала игӀтикафалда чӀун вугев чи къватӀиве вахъине бегьуларин абун, гъосул гъолъ тӀатӀала игӀтикафал чӀей хвезабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана зарал гьабуларин абун, кваналеб бакӀал рикӀкӀадаб бугони, яги доб туалет рикӀкӀадаб бугони, яги черх чурулеб бакӀал гъоб машкӀидалдаса рикӀкӀад бугонани зарал гьабуларин абун. Амма гъов рикӀкӀадегӀан ананани аскӀоб бугеб бакӀалги тун гьелъ гъосие зарал гьабулин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гъов гъодинан хӀажат тӀубазе гӀоло къватӀив вахъараб мехалъ игӀтикафалдаса нахъе вачӀинаго гъосда жиндир тӀабигӀаталдаса хех гьабун вихьанхъайин абун хӀал гьабуларин абун. Гьединго гъов гъодинан хӀажат тӀубазе къватӀив вахъараб мехалъ гъосие жаназалъул какги базе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويخرج جوازا في اعتكاف متتابع لما استثناه من غرض دنيوي كلقاء أمير. Бегьулеб букӀиналъул рахъалъан къватӀив вахъинила игӀтикафалда чӀун вугев чи, ай, дица назруги абун тӀаде босана игӀтикафал чӀезе. Гьанже гъодинан игӀтикафал чӀун вугев чи дун къватӀиве вахъине бегьулела тӀатӀала моцӀалъ игӀтикафал чӀезе абун ният гьабун буго. Ният гьабулаго дица цинги дие цо мурад тӀаде бачӀанани, цо цель тӀаде бачӀанани, дунявияб букӀа гъоб, ахираталда хурхараб цель букӀа гъоб, гьеб тӀаде бачӀанани, гьелъие гӀоло дун вахъин абун, гьединан ниятги гьабун, игӀтикафалда чӀун вугев чи, гъов жинца гъоркьа бахъараб гьагъаб цель, дунявияб цель букӀа гъоб, мисалалъе босун, динияв бетӀергун, амиргун дандчӀвазе абун, вахъанани гъов, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, просто так гъов вихьизехъе гӀоло къватӀив вахъанани, гьелъ гъосул тӀатӀала машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀей хвезабулин абун. Гъосасан цо хӀажат букӀун, гъодинан бетӀергун данде чӀваялъе гӀоло, гьединаб дунявияб цель, гъос жиб гъоркьа бахъараб игӀтикафалда чӀезе абун ният гьабулаго, гьелъие гӀоло гъов къватӀив вахъине бегьулел. Дица ният гьабуна, дун моцӀалъ машкӀидалда чӀезе дица Аллагьасе гӀоло тӀаде босана. Дие цо гъараз, мурад тӀаде бачӀанани, гьеб гъараз тӀубазеялъе гӀоло дун къватӀивго вахъина абун, гьединан гъоркьаги бахъанани дица. Дунявияб букӀа, гьабсагӀат нехеца цӀализе бугеб ахираталда хурхараб цель букӀа, гьелъие гӀоло гъов къватӀиве вахъине бегьулела. أو أخروي كوضوء وغسل مسنون. Гьединго ахираталда хурхараб целалдасан, ахираталда хурхараб цель, мисалалъе босун, каки чуризе абун, яги сунатаб черх чуризе абун, Гьединан гъов къватӀив вахъине бегьулела гъос гъоркьа бахъун букӀун батанани. ИгӀтикафалда чӀезе абун назру абун тӀаде босараб мехалъ, гъос ният гьабун букӀун батанани гъоркьа бахъизе, цо цел тӀаде бачӀанани, гьеб целалъула дун къватӀив вахъина абун. Гьединан гъоркьа бахъун бугонани, дунявияб цел букӀа гъоб, ахираталда хурхараб цел букӀа, гьелъие гӀоло къватӀиве вахъине бегьулела. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб дуниялалда хурхараб цел, мурад, жиб хӀалалаб букӀине кколин абун. ХӀалалаб гьечӀонани, гъов къватӀив вахъанани, гъолъ гъосул тӀатӀала игӀтикафалда чӀей хвезабулин абун. وعيادة مريض وتعزية مصاب. Гьединго унтарав чиясда тӀаде ваккиналда релълъунгийила. Гьебги ахираталда хурхараб цел буго, гъос гъодинан гъоркьа бахъун батанани, игӀтикафалъе чӀезе абун ният гьабулаго, гьеб унтарав чиясде ваккизе гъов къватӀиве вахъине бегьулела. Гьединго цо балагь, къварилъи тӀаде щварав чиясда тагӀзият гьабизе, ай гъосда ракӀ батизе гъов къватӀиве вахъинеги бегьулела, гъов игӀтикафалда чӀун вугев чи тӀатӀала моцӀалъ яги анкьалъ, гъодинан жинца гъоркьа бахъун батанани ният гьабулаго. وزيارة قادم من سفر. Гьединго ахираталда хурхараб цел мурадалдасан кколела, сафаралдаса вачӀунев чиясе тӀаде зияраталъе жив ин. Гьелъие гӀологи гъов къватӀиве вахъине бегьулела, гъос гъоб игӀтикафалъе ният гьабулаго гъоркьа бахъун батанани, жинде тӀаде цо цел бачӀанани, гьелъие гӀоло дун къватӀиве вахъина абун. ويبطل بجماع وإن استثناه أو كان في طريق قضاء الحاجة. Гьанже гъоб игӀтикафалда чӀей суннатаб букӀа яги назру абун тӀаде босун тӀалъараб букӀа, гьеле гьеб игӀтикаф хола, гъос гъоркьа бахъананигицин жинца чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун. Жиндир хӀажат ккананани жимагӀ гьабиялде, гьелъие гӀоло дун къватӀив вахъина абун ният гьабулаго, тӀатӀала игӀтикафалда чӀолеб мехалъ, гьединан гъоркьа бахъананигицин гъос ният гьабулеб мехалъ, жимагӀ гьабиялдалъун гъосул игӀтикаф холела, яги гъоб жимагӀ жиб батананигицин, жив хӀажат тӀобазе абун, туалеталда абун къватӀив вахъараб мехалъ, ана чӀужуялда аскӀове жимагӀ гьабуна. Гьединан бугонигицин жимагӀ гьабиялдалъун гъосул гъоб игӀтикафалда чӀей холела. Гьединго бокьун мехтиялдалъун букӀа, исламалдаса вуссиналдалъун букӀа, хӀайз-нифас бачӀиналдалъун букӀа, щибниги гӀузруги гьечӀогон букӀа. Гьединал жалаздалъунги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго игӀтикафалда чӀей холин абун. وإنزال مني بمباشرة بشهوة كقبلة. Гьединго суннатаб букӀа, тӀадаб букӀа игӀтикаф хола мани бачӀиналдалъун, чӀужуялда хъваялдалъун, шагьваталдалъун, чӀужуялда хъваялдалъун мани бачӀанани, гьелдалъунги игӀтикаф холела. Мисалалъе босун, чӀужуялда убач гьабун ас, гьединан хъваялдалъун мани бачӀанани, гьелъги игӀтикаф гъосул хвезабулела. وللمعتكف الخروج من التطوع لنحو عيادة مريض. Гъов игӀтикафалда чӀарав чиясе бегьулела, жив суннатаб игӀтикафалда чӀун ватанани, унтарав чиясда тӀаде ваккизе иналда релълъаралъе гӀоло гъов къватӀиве вахъине бегьулела. وهل هو أفضل أو تركه أو سواء وجوه. Гьанже гьеб унтарав чиясда тӀаде ваккине иналда релълъаралъе гӀоло къватӀиве вахъине игӀтикафалда чӀун вугев чиясе, гъоба игӀтикафалда чӀеялдаса хириябищ бугеб, яги къватӀив вахъинчӀогон тейищ хирияб бугеб, яги кӀиябгойищ хирияб бугебин абунанани, гьелъие чанго нухал ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. والأوجه كما بحث البلقيني أن الخروج لعيادة نحو رحم وجار وصديق أفضل. Бергьинабураб рагӀи бугила, Булкъини абулев гӀалимчияс бахӀс гьабураб гӀадинан, гӀагарасда релълъарав чиясда тӀаде ваккизе иналъе гӀоло жив вахъин, яги мадугьаласда тӀаде ваккизе иналъе гӀоло жив вахъин, Яги гьудуласде тӀаде ваккизе инахъе гӀоло жив вахъин, гьеб хирияб бугин абун бахӀс гьабунила Булкъини абулев гӀалимчияс, ай, гӀитикафалда чӀун вугев чи, сунатаб гӀитикафалда, гъов гъодинан гӀагарасда тӀаде ваккизе гӀоло къватӀив вахъанани, яги мадугьаласда тӀаде ваккизе гӀоло вахъанани, яги гьудуласда тӀаде ваккизе абун, гӀитикафалдаса къватӀив вахъанани, гьеб гьесие хирияб бугила, амма доб гӀитикаф сунатаб гӀитикаф бугонанани. واختار ابن الصلاح الترك. Гьанже Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс тӀаса бищанила сунатаб гӀитикафалда чӀун вугев чиясе гъоб къватӀив вахъин тейи, ай унтарав чиясда тӀаде ваккиналда рехьарал хьегӀло жив къватӀив вахъин тезе лъикӀаб бугин абун Ибну СалахӀица гьеб тӀаса бищанила. لأنه صلى الله عليه وسلم كان يعتكف ولم يخرج لذلك. Щайилан абунани Ибну СалахӀица абулеб буго, щайгурелъи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив вукӀанила машкӀидалда жанив гӀитикафалда чӀун, гьагъаб жоялъе гӀоло авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къватӀив вахъинчӀела. Ай унтарасда тӀаде ваккизе иналда рехьаралъе гӀоло авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, машкӀидалда чӀун вугеб мехалъ гӀитикафалда гьагъал ишазе гӀоло авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къватӀив вахъинчӀела. Эхье гӀоло Ибну СалахӀица сунатаб гӀитикафалда чӀун вугев чиясе лъикӀаблъун тӀаса бищанила къватӀив вахъинчӀогун тей гьагъал ишазе гӀоло. مهمة. قال في الأنوار: يبطل ثواب الاعتكاف بشتم أو غيبة أو أكل حرام. КӀвар бугеб бакӀал бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, Анвар абулеб тӀехьалда жаниб абунила, гӀитикафалда чӀун вугеб мехалъ, гьеб гӀитикафалъул кири холин абун, жибго гӀитикаф гурила холеб, гӀитикафалъул кири холела, гӀитикафалда чӀун вугев чи цогидав чиясде жив хьамдеялдалъун, яги гъибат гьабиялдалъун, яги хӀарамаб жо кванаялдалъун. ГӀитикафалда чӀун вугев чияс гъибат гьабунани яги цогидаб абизе хӀарамаб жал абунанани, яги хьамданани, яги хӀарамаб жо квананани, гьев чиясул гӀитикафалъул кири холин абун абунила Анвар абулеб тӀехьалда жаниб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ игӀтикафалда чӀезеги, гьеб игӀтикаф хвезабулел жалазаса цӀуни гьабизеги. Нилъеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани нилъеца цӀализе суннатаб кӀалалъул бицунеб раздел, бутӀа. ВалхӀамдулиллагь.